zummi cu hi Baibal hi a si. Pathian thawkkhummi thutak famkim a si. U le nau pawl, Pathian zarah kan dam tlang khawm kan beisei. Tuicaan ah Bible Introductory Sermon, Puithiam hnaṭuan thu kan zir tlang khawm leh ding si. Puithiam hnaṭuan timi Leviticus cabu hi Hebrew Bible kan ti ih Torah kan timi sung ihsin bu thumnak kha si ih Hebrew Bible ih a hmin ahcun Vayikra an ti ih cucu cun a ko ih timi kha si. Cucu bung 1 cang 1nak thu ah Bawipa in Moses cu Bawipa ih umnak puan thlam ihsin a ko ih timi ihsi lakmi si. Septuagint ahcun Leviticon tiin a um ih cucu Vulgate ah Leviticus tiin a um. Cucu Mirang in an run hmang lan ih cucu puithiam hnaṭuan hi hmin a si. Cun puithiam hnaṭuan hi ih a tumtahmi bik cu Pathian ih thianhlimnak le a miphun pawl thawn Israel pawl ih Pathian thianghlim ti ih an pehtlaih awknak nung ringring dingah le a miphun pawl ih amah an biak dan ding lamzin thuhla pawl Pathian ih Moses hnen ih a simmi pawl an si. Cule hi puithiam hnaṭuan cabu hi a thuhlawmpi panga in khaikhawm sehla, pakhatnak ah thilpek le thawi awknak dan bung 1 ihsin bung 7 cang 38 tiang, a pahnihnak ah Aaron le a fapa pawl Pathian in puithiam ih a hril thu, an rawngbawl thuhla pawl kha si ih, bung 8 cang 1 ihsin bung 10 cang 20 tiang si. Pathumnak ah biaknak puai thu ih a thiang le thiang lomi pawl thuhla kha si. Bung 11 cang 1 ihsin bung 15 33 tiang a si ding ih, a palinak ah remnak ni si, bung 16 cang 1 ihsin cang 34, Day of Atonement an ti ih, Hebrew pawl cun Yom Kippur an timi puai hminthang tak kha si. Panganak ah nunnak le biaknak ih thianhlimnak ding dan pawl kha si, bung 17 cang 1 ihsin bung 27 cang 34 tiang si. Cucu a bung thuhlawmpi panga in kan khaikhawm ih, bung 1 ihsin bung 27 tiang um si ti kha kan hmu ding. Pakhatnak ah thilpek le thawi awknak dan, bung 1 ihsin bung 7 cang 38 thuhla kha, khai thu kha thuhlawm tete in kan hon ṭhen bet ding ih, an thawi awknak hi cili in kan hon khaikhawm ding ih, pakhatnak ah mei-ur thawinak. Hi mei-ur thawinak hi sual ngaithiam raithawinak a si ih, a pum ih thawinak ih urmi si. Cucu an thahmi cu cawcang a si ding ih, cucu raitluan a si ding. Raitluan timi cu thawi awknak hrangah rannung kha hma le pem zianghman um lo, a thianghlimmi tinak a si. Raitluan cawcang a si ding ih, cuihsin tuucang le mecang khal kha thawi awk a theih. Cun farah nauta deuh hrangah thuro le laileng khal in thawi awk a theih ti kha kan hmu ding. Cumi ah hi thawi awk mei-ur thawinak hi Bawipa ih hrangah rimthaw a si ti kha in sim. Pahnihnak ah thlairawl thawinak, bung 2 cang 1 ihsin cang 16 si. Thlairawl an neihmi hmaisa bik fangrial dip sangphut ih tuahmi kha si, olive siti le rimhmui toihmi si. Hihi puithiam pawl in an ur ding ih, cumi an ti hlan ih poimawh zet pakhat cu hi sang hi thilnu tel lo sang a si ding ih, cule an rawimi cu ci a si. Ci cu Pathian thawi an karlak ih thukamnak khihhmuhnak ah hman a si. Cule cuih an urmi cu Pathian hrangah a rimthaw a si ti kha in sim cih. Pathumnak ah remnak thawinak, bung 3 cang 1 ihsin cang 17 tiang kha si. Raitluan cawcang lo le cawnu hman a si ih, mei-ur thawinak a hmaisa bik kan relmi thawn himi khal cawlu parah a kut a suang ding ih, cule puanthlam hmaiah ran kha an talh ding si. An that ding ih a thisen cu biakṭheng kap li ah puithiam pawl in an theh ding ih a thau khal kha an ur thluh ding. Cun caw lawng si loin tuu le me an thawi a si khale cuvek thotho ih tuah ding a si. Cun Pathian in Israel faate pawl hnenah a thau le thisen kha cu ei a awi lo ti kan hmu. Palinak ah sual thlah thawinak. Hihi Israel miphun mi pakhat khat in dan a buar ih a pahbal tikah a tuah dingmi thawinak si. A hmaisa bik ah hi puithiam hnaṭuan a si tikah miphunpi dinhmun in an um thlang ding ruangah Pathian in puithiam kha a hmaisa bik ah khan thianhlimter ding a si ti kha puithiam hnaṭuan in simmi si. Curuangah puithiam kha sual thlah hmaisa bik ding si. Puithiam sual thlahnak ih thah dingmi cu cawcang raitluan a si. Cawcang raitluan a si ih a thisen kha khengkum ah retmi kha mehtok in a tok ding ih, cule puanthlam, puanzar hmaiah vei sarih a theh ding. Vei sarih a theh ding ih, cu ṭheh in a tanglaimi kha biakṭheng ki ah a man ding. Biakṭheng ki a man thluh ah a tanglaimi pawl kha biakṭheng hram ah a phur ah khan a bur ding si ti kha in sim. Cule Israel miphun zate, Israel miphun zate sual thlahnak khal hi puithiam sang sual thlahnak thawn a bang aw. Ram uktu kha mecang a si ding. Mecang a si ding ih a thisen kha biakṭheng ki ah man ding ih, cun a tanglaimi kha biakṭheng hram ah a bur ding si. Cucu ram uktu sual thlahnak ih thawi awknak dan ding si. Cule mi menmen kha Israel mi mizaran kha sual thlah a ṭul a si le tuunu raitluan a si ding ih, a dang cu ram uktu thawi dan thawn a bang aw. Cun hitawk ah hin Israel faate pawl in tu kan sim zo vekin an neih nun dan a bang aw lo ih, ranpi cang thawi, raithawi aw thei lo pawl kha thuro thawi, thuro pahnih le laileng pahnih ih thawi awk a theih. Cucu a lu kha dircat loin an merh ding ih a thisen kha biakṭheng ah kap ah an theh ke ih a hrekkhat cu biakṭheng phur ah an thler ding ti kha in simmi si. Cuihsin bung 1 ihsin bung 7 thuhla ah biaknak lam thawi awknak lam lawng si loin Israel faate kha nunphung pitling tak thawi khuasa ding an si thlang ruangah ram din ding an si ih felfai tak ih uk aw ding an si zo ruangah sual mawh pek awk dan pawl khal kha Pathian Moses hnenah a sim. Cumi lakah a langsar deuhdeuh pawl kha kan run rel ding ih, rukru si maw, mi thil sar ih pe sal nawn lo si maw, cun mi in an sumpai an rak kolter ih rak pe sal duh lo ti vek an um a si le, khang kha sual mawh thawi ṭul an si ih, cu lawng si loin a zaten an rul thluh sal ding. An rul men lawng si loin a hlei in 20%, zatek 20 pung in an rul sal ding ti kha Moses in Israel mi pawl hnen ih a pekmi si. Curuangah rukru ti vek le thil ṭha lo hrimhrim kha Israel faate lakah um ding a si lo ti hi Pathian in a kaihhruai dan a si. Cun hitawk ih thawi awknak thuhla ih poimawh zet cu bung 6 cang 12nak ah raithawinak meisa, biakṭheng meisa kha a mit ding si lo, a alh ringring ding a si ti hi bung 6 cang 12nak ah in sim. Cun thuhlawmpi pahnihnak ah Aaron le a faate pawl puithiam ih hril le nemhngheh an si thu kha bung 8 cang 1 ihsin bung 10 cang 20 tiang si. Cucu Aaron le a fapa pawl cu Pathian a hril tikah puithiam dingah a hril ih Moses in hriak a culh hai. Aaron le a fapa pawl sual thlah thawinak ih pawl ih thil ṭul hmuahhmuah cu Moses in a tuah thluh. Cule Aaron, puithiam sang Aaron in puithiam kawrfualpi kha a hruh ding ih, cun kawrfual ah khan ṭangben a um ih, Urim le Thummim a si. Cucu Pathian thu an theih theinak, thunet an kharnak, Pathian thu an simnak bik a si. Cule Aaron in thawinak kha tuah ih, amai sual thawinak khal a tuah ih, cuihsin Israel mipi zate ih sual mawh thawinak khal kha amah in tuah cih a si. Cutiin bung 8 le ihsin bung 10 thu kha kan khaikhawm ding ih, thuhlawmpi pathumnak ah biaknak lam puai thuhla ih thiang le thiang lo a simmi pawl an si. Cucu bung 11 ihsin bung 15 cang 33 tiang kha a si. Cumi ah kan khaikhawm ding ih a ṭulmi tete kan run rel ding ih a zate a ṭul thluh si ko nain tawkah a langsar zual deuhdeuh kha kan run sim ding. Rawl thiang le thiang lo timi hi, himi hi poimawh zet si. Kan thei tlangpi thluh zo ih ketin ṭek nei le rawl ṭhial, rawl ret ṭhial nei hmuahhmuah kha cu ei a siang ih rawl thianghlim, sa thianghlim ah a rel. Cuvek nei lo pawl, ke ṭek nei lo, ketin ṭek nei lo si maw, rawl ret ṭhial nei lo ramsa pawl kha ei a awi lo, sa thiang lo an si. A langsar zual deuh cu voksa, vok hi voksa ei kha awi lo. Cun tisung ummi ah ṭeh le kep nei lo nga pawl, khang pawl kha ei a awi lo. Cun tlunzuang pawl khalah mulukolh kan ti pawl, khang pawl kha ei a awi lo ti khal kha kan hmu ding ih. Cun kan ih Laimi a hleice in hiang hrawng Kawlphai minung pawl hin kan ngainat zetmi hramlak ih zinghnam ti pawl khal kha hitawk Israel fate pawl hnenah cun ei a awi lomi, sa thiang lomi an si. Thangkawng ti pawl, ngangdawl ti pawl le laiking ti pawl kha ramsa thiang lo an si. Cun ramsa thiang lo pawl ruak hrimhrim kha tham a awi lo. Cuih a tham pawl cu mi thiang lo an si cih ti khal kha a sim thei hai. Cun minung thiang lo timi ah hin a hleice in kan sim duhmi cu nau nei nu pakhat ih a thianhlim le thianhlim lo dan thuhla ah mipa fate a nei si le ni 7 kha a thianghlim lo ih, cuihsin a thianhlim ding tikcu a hngah sung kha ni 33 a si ding. Cun nunau a hring a si le ni 14 a si ding. Cun a thianhlim tikcu a hngah kha ni 66 kha a hngak a si. Cule mipa nauhak kha, mipa naute cu zing 8 a si ihsin serhtan ding kha an tuah dingmi si ti kha hitawkah kan hmu. Cun hi thukam hlun san le Jesuh san tiang ih nat lar zetmi pakhat cu pharnat hi si. Pharnat hi mi pakhat in hma a neih a si le puithiam hnenah a va feh ding ih puithiam in a hma kha a rak check up ding. Ni 7 ṭum hnih in a rak check up ding ih cutawkah hihi pharnat a si maw, nat menmen ha a si ti kha a rak sim thei ding ti kha puithiam hnaṭuan hitawkah kan hmu. Curuangah Jesuh in miphar pawl a dam tirah khan puithiam rak check uh timi kha hitawkah Pathian puithiam hnaṭuan ih a rak pekmi dan a si ti khal kan thei cih ding. Thuhlawm linak ah remawknak ni, bung 16 cang 1 ihsin cang 34 kha si. Tampi kan rel lo ding ih thukhat tein kan von khaikhawm ding. Hmun thianghlim bik timi puanthlam sungah khan a tikcu te lawng in luh ding a si. Tikcu te lawng luh ding a si ih Aaron cu a luttu ding puithiam sang a si ih a khol a hmaisa ding ih puithiam kawrfual le thuamthil a hruk ding, a lupawng khal a pawng ding, kim tein a thuam aw ding ih cucu hi remawknak ni ih a hleice in Pathian in hi puanthlam sung ih luttu ding hmun thianghlim ih a luh dan ding kha a sim thei hai. Cuih remnak ni hi thla 7 thla ni 10 ah, ni 10 ni ah miphun huap ih hman ding a si. Cucu poimawh zetin an ret. Cucu thuhlawm linak kha tawite in kan khaikhawm men ding ih a panganak ah nuncan ziaza le biaknak lam ih thianhlimnak dan pawl khang kha poimawh tak a si ih cucu bung 17 ihsin bung 27 a cem tiang hitawkin kan khaikhawm ding ih a sung thuhla ih bung cang ṭulmi tete lawng kha kan sim ding. Cutawk ruangah bung 17 ihsin 27 tiang kha thuhlawm nganak kan khaikhawm cih ding si. A hmaisa bik ah thisen, thisen thu hi, thisen hi a thianghlim ti hi Pathian in Israel fate pawl siseh, mi hmuahhmuah hrangih a simmi si. Ziangvek ramsa a si khale a nunnak cu a thisen sungah a um. Curuangah thisen hmuahhmuah cu minung ih sual thlahnak hrangah biakṭheng ih, biakṭheng parah nan thlet pei, tiah Bawipa in thu a peknak a si. Bung 17 cang 11 ah nunnak a simi thisen in sual a tlengfai, sual a thianter ti kha kan hmu. Curuangah thisen hi Israel fate pawl in a awi lo, sual thenfainak ding a si ih, Jesuh Khrih kan hrangih a thisen a liammi khal kha hi sin a thlam kan hmu cia ti khal kan thei ding. Cusin a rel poimawh zetmi cu Israel fate pawl kha Egypt ihsin an suak thlang ih nunphung diktak thawi nung ding an si ruangah Egypt lam ih, Egypt nuncan kha cawn a duh lo. Sex hman thuhla ah, nu le pa pawl awk dan thuhla ah Pathian in dan fel tak a pe ih a tawi zawng tein kan rel ding ih, sung le khat unau ih nunau hrimhrim thawi sual a duh lo. Thuhrimnak ah pa ih unau farnu ni le, cuihsin pa ih nupi, pa ih nusun, cuihsin farnu, mo, tunu ti vek sungkhat unau kan u le fa si maw, kan nau le fa si maw, cuti vek nunau hrimhrim khal kha cumi thawi sual tlang kha duh lo. Cucu Pathian in thupi zet le poimawh zetin an nunphung felfai ding ih a simmi a si. Cun nunau dan a neih lai ah, a nunau dan a neih lai ah khalah ihpit le pawl kha a awih lo. Cuvek pawl cu mithiang lo an si. Cun maibangpi, same sex an ti Mirang ṭawng in, cuang ih maibangpi thawi pawl awk ti vek khal kha a awih lo ih Pathian in a khammi dan a si ti khal kan theih dingah poimawh. Hleice in ṭilva thawi sual ti vek tla cu ṭha lo lawlaw ti kha puithiam hnaṭuan ihsin kan hmu cih si. Cun thianhlimnak dang dan tam tak kha bung 19 sung khalah kan hmu ih, cun bung 19 sungah nuncan ziaza ding tam tak a relmi sung ihsin lo hnaṭuan pawl hrangih theih ṭul zetmi pakhat cu lo rawl an lak tikah hlahmi nei loin an la fai thluh ding si lo ti hi si. Hlahmi an nei ding. Ruth cabu, Ruth thuanthu ah kan hmu ih, Ruth te kha mi harsa te an si. Boaz te lo ih an va feh tikah mi hnaṭuannak dunglam ah lo sir te ah si maw, fanglep te a hawl ti khal kan hmu. Curuangah mi farah zonzai mi nauta pawl ih an ei ding hrangah khan hlahmi nei lo ih lak thluh ding a si lo ti hi puithiam hnaṭuan ah poimawh zet ih a simmi si. Cule danglam zet le pakhat cu Egypt ram an va luh tikah thingthei rah an va phun ding ih, cuih thingthei rah an va phun ih a rah kum, kum 3 tiang kha thlairah thiang lo ah nan ret ding ti si. A kum linak ah a rah hmuahhmuah kha Pathian hnenah thawinak ah lungawi tein an hlan ding ih, a kum nganak ih rah lawng kha ei a awi. Cutawkah nan ei ding, cuti vekin nan tuah asile nan thlairah kha tam sinsin a rah ding ti kha a simmi si. Cuihsin bung 20nak le bung 20nak pawl ah thungai lo pawl cawhkuannak ti pawl khal felfai takin a um ih, puithiam pawl thianhlimnak thu khal bung 21 ah tam tak nganmi a um. Kan feh vivo ding ih, cumi ah puithiam pawl ih hrangih thil poimawh zet pakhat cu nupi neih thu ah mah duhduh le maicai zongzong neih men si loin, Baibal a simmi cu puithiam cu Pathian rawngbawltu mi thianghlim an si ruangah an nupi khal kha a thianghlim ding a si ti hi Pathian in Moses hnen ihsi a thupekmi si. Curuangah puithiam cun fala him nupi ah a nei ding ti kha dan ah an neihmi si. Cun hriakthih puithiam cu mithi ngai le zun tuar khan a lang ding si lo. Curuangah a ruak umnak inn khalah a lut ding si lo ti hi Pathian thupek si. Cun biaknak lam puai thuhla, Israel pawl hi biaknak puai thuhla ah puai ropi taktak nei an si. Pakhatnak ah Lantak puai le thilnu tel lo sang puai hi si. Hi Lantak puai cu semtirnak thuhla ah khan kan sim zo ih, thla hmaisa bik Abib thla ni 14 ni zanlam nitlak ihsin a thok. Cun ni 15 ni ah thilnu tel lo sang puai kha a thok. Ni 7 sung thilnu thawn tuahmi sang hrimhrim an ei lo ding. Puai sungah ni khatnak ah Pathian bia dingin an ko khawm ding ih, an tong khawm ding ih, hna zianghman an ṭuan ding si lo. Cusin ni 7 sung kha mei ur thawinak an nei ding. Cule a ni sarihnak ah Pathian ah bia dingin an tong khawm ding ih, zianghman an ṭuan ding a si lo ti hi Pathian thupek si. Puai tum pahnihnak ah Pentecost le rawllak puai timi, thlaithar puai timi si. Himi hi kan theih ol dan ding cun kan ih Khristian san ah Pentecost ni timi kan hmanmi Jesuh thawhsalnak ni ihsin ni 50nak ti kha kan theih olnak dingah a si. Cucu fangtel hmaisa bik pek ni, Sabbath ni ih thaisun ih zarh sarih kim ni 50nak ni, a vei sarihnak Sabbath thaisun ah rawlthar puai nan tuah ding a si ti kha Pathian thupekmi a si. Hihi thukam thar ah Pentecost ni Pathian in kawhhran hrangah, zumtu pawl hrangah Thlarau Thianghlim a run thlah ih, Thlarau Thianghlim kan don ni a si ruangah ni poimawh zet tiin Khristian san khalah kan hmang vivo. Pathumnak ah deuthlam puai, puanthlam puai timi Pathian in Israel pawl a umpinak ding inn kha a sahter tikah cui inn cu an sak ṭheh ih, Suahlannak cabu ah kan hmu, an suah ṭheh ih, cutawkah a sung ih thilri um pawl ding hmuahhmuah khal an tuah thluh. Cutikah thla 7 thla ni 15 ni ihsin a thok ih ni 7 sung peh ding a si. Ni khatnak an tong aw ding ih, zianghman ṭuan lo an um ding, ni 7 sung thawinak an tuah ding mi tu ta vek khan an si. Cun Israel fate pawl hnen ih Pathian ih a thupekmi poimawh zet pakhat cu kum sarihnak hi a si. Lo rawl, lo hna an ṭuan ding ih Kanaan ram a va thlen tikah Kanaan cu leiram ṭha umnak hmun ti kha Pathian rak simmi a si. Cutawkah lo ram an ṭuan ding ih a kum sarihnak kha an cawl ding. A kum sarihnak an cawl ih a kum sarihnak lo ram zianghman thilri kha ei ding a si lo, lak ding a si lo. Cutawk ih thilri ti cu, cutawk ih lo thlairawl amahte a khau ih a suakmi pawl kha a eitu ding pawl cu sal pawl, mikhual pawl le sava pawl ih ei dingmi an si ti kha Pathian in a simmi a si. Curuangah ziangtin saw kum sarihnak ah kan ei tak ko sawh ke ti ih thinhar ding a um lo. A kum ruknak ah Pathian an let thum in an rawl thlai thlawh a suah ding ih a thar ding ih a kum riat rawl ci an tuh tiang kum riatnak tiangah kum ruknak ih an rawl thar in a daih ding ti kha Pathian in simmi a si. Curuangah kum sarih hrangah donharnak ding a um lo. Kum sarih ah rawl lo kha cawlhter hrimhrim ding, lo cu kum sarih ah a cawl ve ding si, a Sabbath kum ding a si ti kha Pathian ih a simmi a si. Cun Jubilee kum, Jubilee kum hi a poimawh zet ih sal ihsi suak miphun an si ruangah zalennak ngai poimawh in Pathian in an miphun Jubilee kum a neihter hi an ropit hleicenak a si ti khal in tuisan ah kan rel thei ding. Kum sarih, kum sarih in a vei sarih, a zate in kum 49 a kim tiang siar ding a si ih, cuih hnu a thla 7 thla ni 10 ni sual thlah thawinak ni ah mi pakhat kha a ram pumhuap hrangah tawtawrawt a phaw ding ih, cutin kum 50 kum Jubilee kum cu Pathian sunloih an pek kum a si ding ti hi Pathian in Moses hnen ih a pekmi dan a si. Ram sung ih um hmuahhmuah zalennak pek kum a si. Cutawkah sal pawl khal kha an zalen ding ih, cuihsin leiram, loram an lei awkmi pawl khal kha a neitu diktak, original neitu hnenah an pe kir sal thluh ding. Cucu Israel fate pawl Pathian a kaihhruai dan. Ziang ruangah ti sile, Egypt sal ihsin Pathian a hruai suak ih, sal suak zalennak ih poimawh zia thei suak ringring ding, mang ringring ding an si ti hi Pathian ih a kaihhruai dan si. Curuangah Israel fate pawl hi tuini tiangah zalennak hi Bible ih kan hmuhmi ihsin zalennak timi theitu le Pathian a kaihhruainak ihsin miphun hmuahhmuah, leilungtlun miphun hmuahhmuah khal zalennak ih thupi zia theitu in siter. Cun Israel fate lakah hin milian le mifarah hi thleidan awknak tamtak a rak um ve thei. Cuangah cun milian pawl in farah nauta kha tangka an coih asile a pungṭhang lak ding a si lo ti hi a simmi si. Cucu bung 25 cang 36 ah kan hmu. Curuangah Pathian ṭihzah in cui mifarah cu nan hnenah nan ṭhang lianter ve ding a si ti hi Pathian ih a simmi si. Cule a neta bik ih khaikhawm kan duhmi cu bung 19 cang 18nak in, zo ih par hmanah phuba la hlah, mi na huatnak kha na thinlung ah taapter ringring hlah. Nangmah na duhdaw tawk vekin midang duhdaw ve aw, timi bung 19 cang 18nak hi si. Cumi cu Jesuh in a run sim sal tikah hitin a ti, mi in kan parah tuah hai seh ti nan duh vekin midang parah tuah ve uh. Himi hi Moses dan le profet pawl thuzirhmi ih sim duhmi taktak cu a si, tiin Jesuh in Moses dan a sim fiang. Cucu Golden Rule an ti ih sui dan kan ti ke. Cucu Israel miphun pawl Pathian in miphun pitling le miphun zaum hnampi an sinak dingah biaknak khal kha Egypt sal ihsin an suah tikah mi nunphung cawng ruri men loin Pathian in biaknak dan felfai tak a pe. Cuihsin an nunphung cin le dan khal felfai tak a pe ih miphun zahkai tak le ram an va din tikah picang ṭhepṭhep ih zahkai tak ih miphun din ding an si timi hi puithiam hnaṭuan in a sim duhmi a si. Pathian kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Amen.